Bueno, pues a falta de ajustar un poquitín el tema de las retracciones, por el tema de lo que es de las costuras y el tema de los soportes, ¿vale? Que es la primera vez que estoy usando Orca Slicer, ¿vale? Y no sé bien cómo va, por decirlo de alguna manera. Yo siempre he sido de lo que es de cura. Ahora esta otra pieza ya la estoy haciendo lo que es con los soportes en árbol, que ya he visto en Orca cómo se colocan. Ahora esta es la pieza que... Aquí, impresora nueva. En vez de hacer test de retracciones, de calibraciones, esto y lo otro, pues ¿qué? Empezamos lo que es con una pieza sencilla, ¿vale? Lo que decimos, ¿no? La retracción es lo que es en las costuras.